Ready? Ready! Kasing kahulugan challenge. Bungang kahoy. Bungang kahoy. Prutas. Tama, prutas. Oh. Kala ko maganda. Palamuti. Tama. Dekorasyon. Iyak na sakit ko. Nilisan. Iniwan. Oh, magaling ko yung tepoy. Tama, iniwan. Yeah, eto, ikaw na. Kuya. Mag-apura. Aba. Kawawa. Ano? Mag-apura. Mag-apura. Hindi mag-isip. Kailan may mag-isip? Mali. Mali yung mag-isip. Mag-apura. Tama. Madali. Tama, magmadali. Ay, na yung ano yun. Alapaap. Ay, alam ko to. Sasayaw. Lapaap. Ano yun? Ulap. Tama, ulap. Lapaap. Pinanta mo na. Gunita. Gunita. Alala? Ano nga ito? Ano alala? Ala. Alam mo ba kanain? Ala. Tama. Ah, tama. Unita. Tama. Sakuna. Sidente. Tama. Sidente. Wasto. Tama. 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 Kalimuyak. Mabango. Mabango. Fake Bessie. Marikit. Maganda. Tama, maganda. Kung wala pa nga Makupad. Mabagal. Tama. Sa loobin. Ba't walang sa loobin? Sa loobin. Di ba ano yun? Opinion? Damdamin ba yun? Oo. Tama, damdami. Magmuni-muni. Mag-isip-isip. Tama, mag-isip-isip. Pinato ka. Lolo. Mag-apura. Magmadali. Tama. Tama. Ano na? Galak. Galactic. Galak. Galak na ano? Ayun, tuwa. Tuwa. Tama, tuwa. Galing mo, Lolo Benjo.